Wah, lah penuh banyu. Wow. Kacap, kacap. Kacap. Iya, banjir namanya. Mang Dayat kali ini lagi ado di daerah Lorong Palang Merah. Ini di kawasan daerah Tanggo Buntung. Jadi kito di sini ini untuk mencari tahu mengenai pengetahuan lokal tentang alam. Jadi mereka di sini ni tahu umumnyo kapan itu akan pasang besak, kapan akan pasang kecik, ado yang katonyo pasang umak, pasang anak. Terus ado uap 30 dan sebagainyo. Nah, ini adalah pengetahuan lokal yang sebenarnya harus dilestarikan. Nah, cak mano nian ceritonyo? Karena itu Mang Dayat di sini dan tonton video Mang Dayat sampai habis. Dan jangan lupa subscribe ya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa Mang Dayat Channel, sehari ini kito lagi di Lorong Palang Merah. Palang Merah. Lorong Palang Merah ini. Nah, ini hari ini lagi kacap galo. Cuma nah, belakang tu nah. Kacap. Nah, itu wak lagi nganu ke licin ujinyo apo tanggo tu. Kacap. Nah, kalu lagi kacap mak ini ni, namonyo tu pasang naik, eh. Pasang umak. Pasang umak. Ini ado pasang besak, ado pasang kecik. Ado pasang anak. Ado pasang anak. Ini pasang besak ini, ya. Ya. Pacak lebih tinggi lagi dari sini, ya. Pacak. Cak 2 hari lagi nah. Nah, kami ni sami bicik, kami ni nah, bicik. Cobo cerito ke dulu, kalu misalnyo tando-tandonyo nak pasang tu apo? Tando-tandonyo nak pasang, yo. Iyolah banyunyo. Kalu zaman dulu, kalu nak pasang kulu. Yo, kalu yo. Nak surut kele. Tapi zaman mek ini, surutnyo masih kele, besaknyo masih kele. Berubah. Iyo, berubah. Wah, berubah. Perubahan iklim, ya. Perubahan iklim. Mungkin di dusun itu kan banyak yang banjir. Uji wong Sekayu sano climate change, ya. Kalu kan aku ni biaso nangkul. Ya. Ah, kalu nangkul banyu nak pasang ke kulu, pasti banyak dapat. Itu dulu. Dulu. Sekarang ni dak lagi. Dak tentu. Dak tentu. Nak kulu kele apo pasang-pasang bae mak itu. Pasang-pasang bae. Taunyo kele tu sebenarnyo. Wah, itu ya. Kalu lah dio surut, baru ke kulu pasangnyo. Ya, ya, ya. Itu banyak iwaknyo nangkul. Nah, itu kan disebut dengan local knowledge atau pengetahuan lokal, ya. Jadi wong-wong kito ini yang hidupnyo di tepian Sungai Musi ni tahu nian gelagat alam itu, tando-tando alam tu, ya. Nah, kiro-kiro nak pasang besak mak ini ni bulan-bulan apolah? Yo, bulan-bulan cak inilah, bulan 12, bulan 1. Tapi zaman dulu 5 tahun tu sekali pasang cak ini. Pasang mak ini? Kalu zaman dak katek aturan lagi. Setahun sekali? Setahun duo kali. Setahun duo. Saking pasang besak mak ini. Duo kali kito ni. Mulai kapan yang dak? Tahun berapa mulai? Tahun kapan? Iyo. Tahun mano, eh? Gile, kalu dulu 5 tahun sekali kan besak. Ya, mulai berubah. Sejak tahun apa? 10 tahun liwat? Sejak sekitar 5 tahun ini, eh, 5 tahun ini berubah. Oh. Banyu ni dak katek aturan lagi. Mak itu ya, climate change tadi, perubahan iklim. Nah, kalu kito nak nyire ni misalnyo, pasang tu sebesak mano? Apo tando-tandonyo? Telok gondang. Telok gondang itu? Iya. Jadi mak mano nyingok? Kalu dio betelok di situ, pasti banyu pasang batas itu. Mano? Oh, dak katek ya, ayam di bawahnya itu noh. Biasanya Oh, ini, ya. Iya. Oh, itu naik pucuk WC aku, katek lagi. Ini nasi kok cuman, eh. Ini namonyo local knowledge. Berapa hari? Lama? Uji kami kalu naik pucuk itu atas itu banyu lo, tenggelam ini. Nah, ini kami ni nah tenggelam. Kalu itu batas itu ya, belum batas itu ya? Belum. Sudah, sudah nak diapokan, dah borok. Nah, ini dikit ini lah cuman ado, eh. Ya, itulah. Apa itu telurnya? Ini nah, telur gondangnyo nah. Oh, itu telurnya. Nah, misalnyo batas sini ye. Heeh. Jadi pasangnyo pasti sini ye. Pasti ke situ. Kalu nak naik lagi, telok tu naik lagi mak itu. Naik lagi. Percayo dak percayo, percayo dak percayo lah pokoknyo. Zaman dulu cak itu. Dari nenek-nenek kami. Nyingok telok gondang tu lah. Nyingok telok gondang. Ah, iyo, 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 iyo. Nah, yang disebut tadi pasang besak, pasang kecik itu apo pacak sehari itu duo kali mak itu ye? Yo, ibaratnyo nah, kalu dio ado anak tu banyu tu sorot tu gancang. Oh. Gancang. Nah, kemudian pasang dikit. Nah, ado anaknyo. Nah, kalu kami kan tahu nian. Nah, ado anak. Kagek cak setengah hari. Nah, baru umaknyo pasang. Kalu ini katek umak anak, mak ji wak jadi sikok. Anak kan umaknyo. Katek umak katek. Banyu ni muaro duo. Jadi dak ini lagi. Dak katek pasang anak, pasang umaknyo. Itulah aku dak nangkul tu. Dak dapet. Kalu nangkul mak ini dak dapet ye? Dak. Mancing mak ini katek? Katek iwak, ye? Dak tahu lah men mancing. Kalu sikok boleh. Nah, kalu misalnyo besak nian itu apo dicampur ujan pulo, banyu ujan, apo memang, oh, memang ujan, ye? Kalu ujan besak. Dan jugo banyu ni kan ini butek, eh. Ya, ya. Dingin ni. Ha, idak ngeno. Kalu banyu tu agak ijo dikit, pegang tu panas. Nah, banyak iwaknyo. Oh, itu. Nah, langit itu nah besisik. Nah, jadi kalu Mang Dayat dio dak pulo hobi mancing. Iya. Kalu kami cuman itu ilmunyo, ye. Iya. Tadi kalu banyu misalnyo mak ini dingin, berarti dak makan mancing, ye dak? Dak. Tapi kalu dio angat, angat, agak bening, ado. Oh, bebubui itu dari ilir itu banyu tu. Nah, banyak itu dapat. Wah, jadi ilmu itu termasuk ilmu pengetahuan. Nah, dari kecik cak ini kalu nanggok iwak aja. Sampai lah tuo. Dio tu kalu campur ujan banyunyo misalnyo butek, ye? Butek dingin. Butek dingin. Apalagi kan sekarang banyak banjir di mano-mano. Iyo, iyo, iyo. Nah, imbasnyo kan ke kito. Walaupun kito keno kito pasang sorot. Nah, itulah dak katek banjir. Jadi ini ujan dari ulu, ye? Nah. Atau ujan di kito, tempat kito dewek, ye dak, eh? Nah, kalu pasang besak, nah, tambah. Kito ni kacap namonyo, bukan banjir, ye? Bukan, kalu banjir kan katek istilah banjir. Keno kito ni banjir pasang sorot. Jadi dak temelok dio banjir. Iyo, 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 iyo. Pasangnyo besak. Pokoknyo mak inilah dari dulu. Wong banjir kito tetep mak ini, kacap inilah. Cuman bedanyo dulu yang besak ni 5 tahun paling dak, eh. Mak ini lah. Dak tentu lagi. Dak tentu lagi. Yang galak wong ngomong uap-uap itu apo dio? Uap 15, uap. Uap. Ya inilah. Pasang, baru ndak pasang. Ngitungnyo mak mano? Dari ini. Ini kan 29 Rabiul Awal, eh. Nah, belum uap 30. Oh, ini 29, ya? Iyo. Kapan? Tanggal berapo? Itu tu mungkin besok uap 30 lebih besak dari sini banyu. Iyo, iyo, iyo. Iyo, 29. Rabiul Awal kan? Jadi uap 30 tu bulan Arab tadi. Nah. Tapi biasonyo kalu sudah ini surut banyu. Habis. Mulai puncaknyo tu kan uap 30 tu lah habis sih. Habis. Kecik dio, ya? Biasonyo, tapi dak tahulah itu. Zaman ini. Karena dak tentu main lagi, dah, eh? Iyo, kami ni tukang anu ke iwak. Asak mulai bulan 2, 3, 4, nah, iwak. Nah, jadi bulan, nah, diingat ke itu? Hobi mancing itu, eh? Bulan berapo? Bulan 2, 3, 4, 5, nah, itu puncaknyo iwak banyak. Kan nanti mama. Mulai surut, Bu. Ya. Mulai surut, mulai kecil. Di dusun kan mulai surut, banyak iwak. Tengok banyu tu agak apo, anget? Anget. Anget, warnonyo cak mano? Agak ijo kan? Agak bening dikit. Ini butek. Dingin lah, bola. Cubo gabo, gabo. Gabo. Oh, iyo. Nah, dingin, agak butek, dak katek iwak. Jangan harap ado. Kalu banyu yang abang itu, nah, itu banyu udang, banyu rawang itu istilahnya. Udang. Udang tu? Udang, yo. Galak banyak ini. Artinyo dari warno banyu be tau. Warno banyu. Kapan kito mancing, kapan kito idak do mancing, tau. Kalu banyu ni surut, belum surut nian ni. Agak surut dikit. Nah, baru banyunyo bangga je kito. Bangga, banyu kambang kan. Kena dengalingnyo dak ado luas. Bicik kalu lagi kalu, nah, baru bagus banyunyo. Men banjir nian cak wong itu dak pernah. Oh, atas sini. Iyo. Oh, itulah. Yo, itulah pasangnyo ni. Masih nambah. Pernah. Masih nambah setengah meter. Kan kami zaman dulu, kalu ke darat sano pakai perahu, ya. Dari depan rumah kito pacak pakai perahu dulu. Pakai perahu. Kalu lagi tinggi tu. Iyo, kalu lagi pasang nian. Banyu tu sorot, eh. Kele itu kalu pasangnyo pulo agak ijo-ijo, no. Itu banyak udang mabok. Iyo, iyo, iyo. Semalem-maleman dak balik. Jadi ngembek iwaknyo, air udang iwak mano? Oh, pakai tangguk bae. Tangguk bae? Nah, yang kecik-kecik ini ngembek galo, tahan berendam. Oh, nangguk bae ya, nangkul ya. Iya, kalau aku masang tangkul, tangguk. Oh, tangguk. Siap, tangguk ado. Tangguk bae. Belum, tangguk. Belum. Udah belum. Malam eh. Iya. Iya, malam hari. Jam berapo be tahan? Udah semalam-malam. Kalau Kak Jili apa anu? Anu, jaring. Dak pernah. Nangkul tu lah, eh. Itu, eh. Iwak apo, weh? Macem-macem. Iwak. Nak pasti nian iwak sebengkak. Lampem. Iwak lampem. Ya, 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 ya. Iwak arong. Nah, iwak arong. Katanya pasang anak itu ada pasang-pasangnyo ngawak iwak. Pasang anak? Iyo. Dak jugo. Idak jugo? Idak. Jadi kalau pasang tu memang rato-rato dak katek iwak ni? Ado kalau nak pasang. Ado? Iyo. Tergantung di banyunyo. Apo banyunyo ni bening, bening apo tadi anget tadi. Asak anget bening ado. Kalau nyaring be. Nah, tenang banyu. Ai, bagus untuk nyaring. Kalau banyak sarap ni mano nak nyaring. Kalau banyu tenang banyak orang nyaring. Nah. Sarap ni jugo lah banyak nian pulo, eh. Sampah. Sarap itu. Bingung dia sakit sarap uji dia tadi. Lain pulo. Ada salak. Apa? Ngapung salak dah ada, Bu, ya. Sarap. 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 Sarap, bukan salak. Sarap. Sarap tu sampah bahasa Palembang. Nah, bahasa Palembang. Nah, ini kalau kita berjalan di banyu mak ini, apa namanya? Ngoyok. Ngoyok. Nah, berjalan di banyu ngoyok. Ada istilah dia, Bek, tu. Oh, kacap. Oh, kalau lamo, sarap yang kumpe-kumpe itu namanya rempenan. Apa? Rempenan. Sarap itu? Iya. Yang mana? Yang kumpe banyak kan? Galak kanyut ke sana. Oh, banyaknya rempenan ni. Nah, itu namanya rempenan. Istilah orang Palembang. Oh, rempenan tu sampah yang banyak. Sampah kumpe-kumpe yang banyak tu nah. Kumpai, kumpai. Oh, kumpe. Ada istilahnya sendiri ya? Ya. Oh, kalau lagi banyak besak-besaknya di sini dibuang ni. Nah, rempenan namanya itu. Yang lagi hanyut itu sampah-sampah hanyut. Itu rempenan. Perombongan. Kalau ini kan cerita-cerita Palembang lamo. Kalau dari sisi kebudayaan, ini ni namanya apa? Ya. Cerita-cerita ini ni. Ya, ya, jadi kan wong-wong dulu itu tadi, dia kan belum ada tu pengetahuan macam Pak Gi, geografi misalnya kan, pengetahuan astrologi belum ada kan. Yang ada itu pengalaman ya. Pengalaman hari-hari. Oh, kalau tadi misalnya nyingok Telok Gondang sampai sana, oh, batas ini. Nah, itu terus dari turun temurun sehingga paham dia gelagat alam semacam itu. Itu disebut local knowledge atau pengetahuan lokal ya. Nah, ini yang kalau kita Palembang pecak belum tercatat ya. Nah, pengetahuan-pengetahuan. Padahal setiap daerah itu kan punya karakter masing-masing. Nah, daerah Sungi memang macam ini tadi. Yang dicerita ke Cida tadi. Ado galo, tahu galo kan misalnya Sungi, apa namanya, ado iwak, warna dari iwak, nandokan iwak, dingin idaknyo, dingin idaknyo, pasang tinggi semano, atu banyu, segalo macam lah, itu ado galo ya. Kalau di daerah misalnya pegunungan lah lain pulo kan. Kalau dulu misalnya di sini, kalau wong-wong galak pelaut belayar itu, dia tahu kapan nak belayar, angin kenceng ke mano. Jadi kalau misalnya di Sungsang kenceng mentang ke layar, ini kagek sampai ke Jakarta. Bulan-bulan ini. Bulan tertentu sampai ke Jakarta. Jangan coba-coba ke Sungsang. Nah, bulan-bulan ini ya. Kenapa? Angin kuat. Angin kuat, jadi kenceng itu, ombak besar, ya, angin kuat itu. Nah, itulah pengetahuan lokal. Jadi mana kita survive ya. Angin itu pengaruhnya di mana? Apa di bulan-bulan cak minum angin. Nah, pecah hari tu kan nak berangkat dulu ni. Banyu kita besak bubur-bubur kan hari tu kan. Usah dulu Win kau berangkat sehari ni. Pasti besak je ke banyu. Dak jadi sampai sehari ni nak ke jalur 10. Wah, jadi memang nyingok tanda-tanda besak. Dari sana pesan tetenyo. Eh, dak usahlah dulu kamu ngapo? Gelombang besak nian. Sepit lah dari jalur ke sini berapa kali. Ini berhenti, berhenti. Berhenti dulu. Itu kan pengalaman-pengalaman itulah. Artinya tidak layak untuk diarungi. Jangan, mestinya jangan dulu. Kecuali yang berani nian. Mano nak ngajak budak kecik? Dak jadi kasar gitu. Jadi banyaklah resikonya. Kalau pergi sehari itu ya dak eh. Lebih baik dak usah. Betul ni. Kalau ragu-ragu misalnya dak usah. Galo duo mantu aku. Jadi memang yang hal-hal kayak ini sebenarnya belum tercatat buat kita ni. Belum. Jadi harusnya sudah mulai diangkat ini. Karena belum ada yang khusus mencatat. Ini, iya betul. Kalau budak-budak muda di sini dengan pengetahuan-pengetahuan cak ini, mereka rata-rata paham dak yang budak mudanya? Dak tahu lagi. Walaupun dia tinggal di sini, tinggal di daerah-daerah pesisir. Dak wong-wongnyo yang ini dak. Itulah yang penting sebenarnya muatan lokal ya. Kita ini kan pendidikan kita itu, kita tuh makin ditarik terus untuk idak tahu lagi sekeliling kita. Karena kita dak ada belajar sekeliling. Sementara kan berubah nih. Kalu kito jingok tadi, tadi kan rumah panggung galo, ini main lah beton galo, lah berubah. Jadi dak ado lagi nurutkan alam. Yang keduo, wong dak ado lagi nak ke laut begawe. Yo. Begawe di kantor. Jadi dak paham dio nak ke laut, nak mancing, iwak beli. Sikok duo yang galak mancing, eh. Nah, kalu bulan 4 kagek, banyu bening, oh, banyak belis nanggul. Tanya ini. Iwak. Yo, ikan belis yang kecil-kecil itu. Iwak belis. Ikan teri lah, tapi agak besar dia. Pakai tangkul yang spesial yang agak kecil. Sebab nangkul yang nganyut situ. Pembangunan kito ini melawan alam. Idak menuruti kontur alam. Nimbun, nimbun, tapi idak jugo membuat perimbangan kanal, dak katik, sungi ditutup. Akhirnyo kan hak alam untuk, ya, sebagai manusia sudah. Iya. Kesimpulannya itulah. Melawan alam. Dak katik lagi banyu-banyu tu, dak katik aturan lagi pasangnya. Karena dak ditampung. Memang banjir dak pernah. Pasang bae. Kalau banjir kan, kalau dia besar aja itu. Pasang hak ini, hak sungai ini, hak air itu kan masuk ke sungi-sungi kecil itu. Ditutup, haknyo dak katik lagi. Akhirnyo ya dia nyerang manusia, nyerang pemukiman manusia. Ke sinilah, ke sungai besar. Itulah baru itulah ada istilah banjir. Apa lagi yang pengen tanya? Yang terakhir, orang rame jualan di pinggir sungai ini kapan, Bu? Tahu dak? Umur berapa? Oh, dulu. Dulu masih. Nah, ini ada dak masih? Tahun 70-an. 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 Terakhir 70-an. Terakhir Mang Ujang dewek jualan pakai perahu sini. Pakai, yo, soleh. Kalau pas pasang surut kayak itu ngaruh sama pasar kayak gitu dak, Pak? Ramenya dak? Tidak. Sedikit-sedikit bae yang jualan. Lagi ada model kanyut. Nah, wong jualan pakai perahu itulah namanya model kanyut. Tek, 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 tek. Model kanyut. Iya. Sini galak beli. Ini katik lagi. Yang model-model kanyut itu yang perahu. Masih kompreng ya dulu ya. Nah, jangan ada model kanyut. Jualan beperahu. Yang makan-makan model tu kadang-kadang belari. Jadi nyebut model kanyut tu oleh dia pakai perahu. Pakai perahu. Dasaran kami bae model kanyut. Bandrek jualan tu martabak, model. Jalan malam-malam. Iya. Di laut. Iya, di sungai. Tapi mini lah, katik lagi. Ada masih. Masih sikok wong itu, yo. Jarang ada. Kalau kita galak ke Pemulutan, masih galak. Kalau dulu banyak wong jual duku, rambutan, segala macam dijual, ya? Yo, ubi, pisang di laut ni lah dulu. Nah, karena memang jalannya laut. Bisa masuk-masuk ke Iya, mana-mana. Tahun 70, 80 iwak dulu di laut ni lah. Beli bae iwak laut, hampir ke bae. Ini katik lagi. Pasalnya, nah, jadi kan orientasi. Manggil bae sedang basah. Kan artinya orientasi berubah. Iya. Iya. Dari sungai. Kalau dulu nak pelem enam ikok, boleh kanyut bae. Dulu bawa Jilin ke situ tuh pandangan tuh cak jalan rayo nian dulu, eh. Rumah ini. Iya, rumah paling pinggir rumah ini. Dulu Jiko Kuek, tahu kan? Ya, Jiko Kuek. Katik lagi Jiko Kuek. Nah, ini nomor belo ni, lagi 10 ikok. Apa dia, kedeperan nih dulu, eh. Kedeperan apa? Kedeperan yang pecak pelem itu nah. Oh. Dak tahu dia ni kedeperan dia. Cak pelem yang tipis. Bukan buah pau. Bukan, kedeperan. Kedeperan. Nah, cak pelem tu lah. Cak pelem tapi tipis lagi. Nah, dak itu namanya kedeperan. Oh, banyak dulu. Kau ada kedeperan? Belum pernah jengok kedeperan. Nah, inilah yang apa namanya yang pernah dicatat nih sebenarnya. Ya, kedeperan nih. Dia kata lagi ini. Oke, kita catat. Saya dak paham itu. Jangan kemas dia aku ya, Palembang asli. Oh, memang nama buahnya ni ya. Kedeperan. Sama cak buah inang-inang apa tu. Kan nama datang. Buah apa dia yang mambu tek kucing ni? Buah gajah apa? Pecak pokat dah tu. Tapi kalau dulu leket di baju buat tek kucing. Punti kayu. Pecak pokat makan. Oh, punti kayu tu, eh? Punti kayu. Nama buah punti kayu tu? Iya. Oh, punti kayu nama buah. Ini besar-besar pecak pokat. Tapi mambu. Tak, dak do kalau dak tetempek di baju. Kalau tempek baju mambu. Iya, mambu tek kucing. Oh, asam kali ya. Anak asamnya. Kalau buah inang-inang leket di gigi makanya. Oh, dunia buah inang itu. Yang lengket apa namanya tu? Wah, buah inang-inang jelok mantel-mantel. Banyak nian ini idiomnya. Aku nanya nyatet ini. Tahu buah inang-inang tadi sudah? Apa? Belum, belum. Kelet itu. Kelet. Kelet, kelet nyangkut di gigi tadi. Kelet, kelet buahnya. Bulat-bulat. Istilah wong Palembang tu. Sudah tahu. Nak ditarik bukan hidangan, nak ditulak bukan rempenan. Nak di apa tadi? Nak ditarik bukan hidangan. Bukan hidangan, nak ditulak bukan rempenan. Ah, rempenan itu sampah. Apa? Itu ada artinya. Ya. Jadi itu alang-alang buah kepayang. Kalau yang dimakan mabuk dibuang sayang. Nah, sayang saya, sayang-sayang buah kepayang, dimakan mabuk, dibuang sayang. Yang gondang tadi ada juga. Tadi waktu di situ. Dak dimakan mati mak, dimakan mati bak. Kira-kira yang mano lah? Jual, jual. Susah itu mikirkenyo. Jual bae. Tadi ada pantun gondang yang tadi. Ai, banyak pantun. Gondang pantun. Tadi nah, iya. Pantun itu, pantun Cut Mak Ilang itu. Itu bagus emang, Den. Ah, coba bepantun dulu. Cik. Yang gondang. Alang kelemak rumah di Lebak, telok gondang naik ke cagak. Alang kelemak tunangan parak, buka jendela saling ngagak. Nah. Demikianlah video Mang Dayat. Mudah-mudahan bisa nambah kasanah pengetahuan kito tentang Kota Palembang. Kalau ado yang kurang berkenan, baik dari narasi ataupun video, Mang Dayat mohon maaf. Kepada Allah, Mang Dayat mohon ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.